Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei foi taeao, usi mai le faafofoga o tala o le Aso Lulu. Pe a ma le toatasi mai le toalima tagata lea lava e le i faafoia pepa faatumu o le tusiga igoa. O le tusiga igoa o le atunuu o lo o tai 5 tausaga ma fai, o lea sa tatau ona faagata i le aso 7 o Mati. Peitai, na toe tuu mai e le vaega o faamaumauga le avanoa ma faaopoopo ai seia oo i le aso 5 o Me ina ia lava le taimi e faatumu ai. O le vaega lona lua o galuega a le tusa ma le 2125 tagata o le aufaigaluega mo le tusiga igoa. O le tuliloa lea o tagata e le i faatumuina a latou pepa faatumu. Ma e oo mai ananafi e tusa ma ripoti, ua maea asiasiga e 1.8 miliona. E oo mai foi le itula e 9 i le taeao ananafi, ua faafoi mai pepa faatumu o le tusa ma le 4.3 miliona tagata. O le 1/3 o tagata e le i faafoia maia pepa faatumu, o tagata Māori ma tagata Pasefika. O i latou e uma ane le aso Faraile o le vaiaso fou, e le i faafoiina mai, o le a tuuina atu ai loa le final notice e faamalamalama ai le faamalosia i lalo o le Tulafono o le faatumu o pepa o le tusiga igoa, a leai, o le a faasala tupe e totogi le $2000. Ae mo i latou na aafia i le afa o Gabrielle, o lo o tumau pea le vaiaso muamua o Iuni e faagata ai. Toalua tagata maliliu ma le toalima o lo o tigaina i le falemai ona o faalavelave tau taavale na tutupu i totonu o le aso malolo o le ANZAC. O le ripoti lea mai leoleo e tusa ai ma faalavelave o le ANZAC Day o lenei tausaga, ma o lea foi na tele ina poloka ai ma feoaiga. O le tasi faalavelave na tupu i Waikato e faapea na faaaoga ai helikopa e tolu e ave ai i latou i le falemai, ona o le tulaga tigaina na oo i ai. O le isi faalavelave na tulai mai i sisifo o Aukilani, o lea na maliu ai lava le tagata tietie pasika i le nofoaga na tupu ai. O le ANZAC Day o le tausaga talu ai, na maliliu ai le toa-12 tagata i luga o le auala, a o le vaiaso faatoa uma atu, na maliliu ai le toafitu. Ave e leoleo alii toalua na ola ua faapapa ane laau malosi i leoleo a o faia ai a latou tuliga taavale. O le tali atu o leoleo i le valaau e faapea e i ai nisi o lo o taumafai e gaoi taavale i Hamilton, lea na mafua ai ona maua. Mai tuliga a leoleo ma le taavale a i laua ua ave nei, na tafana ai loa e i laua nei le taavale leoleo. Na o le taavale leoleo ua faaleagaina, ae leai se isi o le ofisa na afaina ai. Na maua mulimuli ane le 18 ma le 22 tausaga le matutua ananafi, ma o lea na taofia ai loa i lalo o vaavaaiga a leoleo e talia le tulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Hamilton i le aso. Ua faafetai ai foi e le ofisa i le community e tusa ma ripoti o lo o tuuina atu pe a vaaia ni aga e ono masalomia ai nisi tulaga. Silia ma le $50,000 tālā Niu Sila le fesoasoani tupe a tagata atu Kuki e fesoasoani ai iā Niu Sila ma ona aafiaga mai le afa o Gabrielle. O le afa o Gabrielle lea na fasiotia ai le 11 tagata ma matuai tigaina ai le North Island i le masina o Fepuari, ma e oo mai lava i le taimi nei, o lea lava o lo o toe tau faatulai le toatele o aiga ona o mea na faaleagaina. E le i nofoai ai tagata atu Kuki, ma o lea na fai ai foi la latou sailiga seleni ma maua ai le $52,892 tālā Niu Sila, ma ua maea tuuina atu i le High Komesina o Niu Sila o lo o i Rarotonga le siaki. A fua i le na o le 18,000 tagata o lo o nonofo i le atu Kuki, o se tupe tele. Na talia ma le agaga faafetai e sui o le Malo o Niu Sila na tauaaoina le alofa tulai o tagata atu Kuki. Ma tala mulimuli, o lea ua amata i le vaiaso nei le tetee a pule aoga o aoga tulaga lua, lea e leai ai ni galuega i tua atu o itulā faigaluega masani. 2 masina lea o le a fai ai e pule aoga le tetee o lo o latou taofia ai so o se galuega mai le Matagaluega o Aoga, faatasi ma le lē toe fai o ni galuega i tua atu o le 8 i le taeao agai i le 5 i le afiafi. Mai le Iuni e le o faigofie le faaiuga peitai, o lea lava ua oo i ai ona o le leai o se taunuuga lelei ua oo i ai le finauina o totogi. O le lē toe faia o galuega mai le Matagaluega o lo o aofia ai le fesoasoani e toe iloilo le taiala po o le curriculum mo aoga, ma e faapea e le o i ai se aafiaga i matua ma fanau. Ese mai pule aoga o aoga tulaga lua, o lea foi ua tapena faiaoga o kolisi maualuluga i a latou tetee lea e fai auauai. O tala na o lenei taeao, manuia le aso.